Cafar TV nek kattaatak geytinta massa kaddel tobokuy, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh sin kadcokuy, ah gobalay carrisokuy, Samarobidda Caarakay Casgafan Awdalakuy geytintah tani tan Ayoon TV curet carris saac miraxsan Samarobidda Caarih miraxin edde besso geyan gufni waksisa barnaamij sin handayoh sinukuy, barnaamijek illaxbu fan hanillu kattaattan maray massa kadday kunna bano noksini arxibsnam. Carrisokuy Samarobidda Caarakay Casgafan Awdalay geytintah tani tan Ayoon TV curet kaadukuy Ayoon TV barabar saray tani tan caddol isin xaylakke elmote baggeyti maanah inaninke tama Ayoon TV kaadukuy ah kaflay barabar sale caddol isinnih abba curuk meteninke oyuh dur kaadukuy dacar miraxinuk geenikey edde fedhonin uwaytitaytonna sommi ken tacbisammi sabbitey barabar sale caddol xattu fadanah inaninke tokkalemih kaadukuy bucurey micin lorobsit aggeyti maanah inimi yasxessen. Bucure labnama, edde connamay daabbiya, xakaafa ke daabbiya, dalisna. Hawdi way leenek beytah way neh ga'issa, isi gabahna yaace booy, elle dalisna. Bar wakri naffare, locok imbiro naffare. A daabbiya edde conna hiyya, lullun luksugatiyatiya gaabossu hayna. Teetille conna elle dhuukusna. Darciki, mici darcikah ma geennoy, teeti dalisna hiyyak uun darci. Cinna, tiikteni daroyta baaha, tiikteni daroyta hak baahe waa hiyya. Darcinnah lino cinnam. Xato geyniki daabbiya xato fanna, xakaafa xato fanna, daariyaytin innah yan. Woo daariyayti xato kaadu sun milekatuk fanna. Ninne xaylal, sunkuni sunkuy, kono elloobah kotkota gawraleh, taban elloobah kotkota gawraleh. Darokuy taban dagolun neggiya. Konoy neggiya luyyani, lexey neggiya luyyani, bisoh baxaar neggiya luyyani, ella doobinnan tamanna. Nirgicemi maggo. Ninke horbisne. Bural tani haway nakmeh. Nakmeh kallam mannu. Baraki barrah horbisnah nakmeh ikkala limoh haysinnam mannu. Taway taham tama taway bullo haytanan tama yirgiceni elle caksen baado. Gabal bixisna, maarsama tanay, elle bixisanan gabay, elle kotkotanan gabay, yaayacenin sidi xayroy, tama gidil taaminna. Ma kalla, burah beyna, burah mododisna, bural hayna, bural nakme. Wayin sidi xuy, wayin namma kartiti. Tonna na yaaci. Taamal guugutaanama. Tonna hiyya. Bucurey inna abna daabbiyal hayna miraxini kaadu doolatay xattuni habba waktile kaadu daariyaytin innah yani kaadu leenkinkai ginnitarke yaka xaylilmana yacay miraxini kaadu yel yanih ninnah yanih doolat mari inkinkai kaadu summittene yaxeni daabbiyaneh yaxe waktiloonu miraxinine xata wayle. Bucure abaanamay sinni xayna horbisna laxke aka himih limuk xanna. Irdaataani haytammi subatahay sinni edde xanna. Cundaaneytay nanu kaabnannahay bucure abannam fadinta. Doolat kaadu ninnah yani xato fadinta hinnah tanimtenik kaadu doolat tatrusennu ni xatenoonu. Samarobidda Caarakay sacay bucureyke gino gaddih dadduusi kuti burakay saclay hangifta Maxammad Yassagelle elle caddoyse yan innalay tama dacari caddoli barabar saytan bucurakku geytintah taninke tama bucure kaadukuy Ayoon TV isi maxalke candaffeke xale tabboksit aggeytmah yan bucurekkinneh taninkem isin hidacahan mal kaadukuy Ayoon TV moorar Ayoon tahay moora yakkeni gadih kaadukuy barabar sale dabbiyay kalah tani tan uwayte caddol kin xat aggeytmah ninke kalah kaadukuy dar daariyayti summi caddoloy garakakke akay sacay bucureke gino gaddih dadduusi biiro caddukuy xatotta esserenih inaninke isinna caddol kaadukuy daariyayte ken tacbisammi sabbite tamet aggeytmah yan Ayoon TV isinna caddol xat aggeytmah yan inimi caddoysem. A dacari caddol takkeh tani tan daddos taamo minablehna wacdi. Barsaluku awa ellene geytinnah nanihnan bucure. Nuntinamolu Ayoon TV isi maxalat abah yanih yan bucure. Barsaluku macnah edde cotaanah yanin silaxtat gabat abaanah yanin taama macnah bucure lakke kuwe takkemi. Too innahna wacdi doolat xaddamnal dicinah nanimeki. Edde cotaanah yanin zaabbiyateneki. Gaafake onna onnah tanih tan silaaxat. Gabas silaaxataka duma kutbe bucra xaddol yacenintanih. Awak kaadu addenanih nan casriya saaku ta saacatay seneni. Barsaluk doorenih yanin darci, boqqollo darci daanuku. Onna hinna zaabbiya eddeco taanah hiyya daanuku. Gabas silaaxat kee darci xaddab nala. Keenih bahnemi awak kaadu kemma adde hiyya tanih hiyyanamay. To hinnah na wacdi. Awaka saaku bahnemi taadiyem hinnay. Awakih bak luk sugnemi bahnemi. Dacar xaddol duunnam akah daamaanamih taamay. Rakaakay xaddol kaadu geynah nanih nan cokoluh geynanteneki. Akah tamaatenneh essorulinohuy. Barsaluk awak kah nublennaha. Acideenih yanin daraacatala daariyaytira daamih xaalat. Yumbulleh toh ginooku darci laaku baktenemi macna. Asaaku tabbirem hinnayi. Baraabar salaw doodil. Akke dubuk hinnayi. Darcil daariyaytira daamih xaalat. Dabursi sanatki akke fanal yambulleh. Oo kutbe bucra xaddam nalanu amaatay awak ah yo nammahay to alsa awak cimbisahay. Yo kafal elle macna hakkuk sugtentanih. Nanne meetek sarra kaadu abneh nanih nan cokol taamoomi. Tanihi kutbe bucra xaddal luk sugnemi. Kena kah maaddannah dagoway. Inkih duuddah yaanam hinna. Awakih bak ninnih luk sugnen keenih abneh yaanam. Wohut taadiyam hinna kaaduurihi rakaakay yanu mecma bittom mari yanu baraabar sali projectitte xaddam nal geynah nan cokol yeneki. Edde nannoomih sabbitih maxal faddimah awak sissik xato fareeke takkemi iradah yan daariyaytuhu. Dawaata daariyayti fanaak yamaateemih sabbitih iradah yanih yan saacata. Wa raxal suge wayteh tanima wayne matre waytekkaha. Abnuhu wadi rakakinnam mannu yaanama macna. Oytine gufeemihi. Ayyunti gammik nelte meete sugtessero darci neh da'yo saah yaanamay. Darci tiya hessero luk sugneh nanih nan cokol keenih bahneh yaanama. Wo away kemma disneh essero kaadday wakta koonayro xaddat nelte meete sugtehi. To cusubuk abaanah yanin xoto a dariifal mangoomih sabbiti. A tookube daro addal kaksolla dubuk hinnayi. Urik inni haggiri cesinnih tanih tan taamak innimih sabbata. Cusubuk xota marahay darci baahaanama. Toobokeh tanih tan darorradeh yan daariyaytu elle bayisnu dunnah naninnih maxala. At nannooh yaanama. Edde kalalonu dicah daariyaytu bayissah tanih tan xerata baykak yaanah yanin. Dawaata kah baahaanah yanin inni. Essero rakaakay affanah tabisneh nanihi. Wo kabuk nelya duureh yanih irra addablennoh. Dacar xaddol kaad dicinah nanimi ninnih. Daammahay neh dayosnan dicinatenek kaaduku. Ninni xaddol abenno yaanamih niyalinohuy. Takka immayi mangi hoo rakaakay xaddab nala. Inkinki xagidaw rakaakay xaddol yakkeh yanih yan cokolk innimih sabbiti sissikuk elle bahnu dicinah nanih nan xaddo. Faddintah yaanamay adcaarih xaddab nala yakkeh yan daddosu ahaatamay adiyay. Ayyuntisi habah yan maxal mangohuh yaanam. Cankak gaddal wolabtah tanih tan. Cembo kaadu nublehi, muuz yeneki, paapayye teneki, asaaku kaadu wokkeli, tamira daabisaanamih xaddab nala. Cigginyi xaddab nala. Ati ala abnah nanih nan taama. Nanu cokol abnah taamittam ayyunta yaanama. Fare wacdi doolat cokolaanamay. Ayyunta cokolaanah, ayyunti sinni kah duudannah abaanah. Sinni gabat abeenih yanin taamata, geyaanah yaninimit. Maaciddak sinni duudaanah, maaciddik kebiyal diggoysaanamih taamay yaanamay. Tekkeh tan cembooke, geenin mangoh, ahag duma murtik geytintentanih awak kaadu akke xaddab nalo ginah nan wacdi, namme 100 hektaari hinnah tanin macnah akkel, akku geytintah. 100 hektaara, namme 100 hektaarala, 120 numug daga yakkeh yanih hammari, baraabar sali wakti tawak elle nableh naninnal xotaka, taamitaanah yaanamay, cembo meceh, ahaka maggerele, bucureh takke baaro kaadu ahak nabah baaris aggeraanamih taamaake, nanu duunnah nan cokolul kaadu ken cokol aggeraanamih taama, fayyar xuggereleh yaanama. Elle xabaloy Gifta Maxammad yassagelle kaaduku Cafar ayyunti cambaalitek yaw coonohuy obucurray dhalsittah anamih xaddol taamitaanam faddintah taninke tama dacarih xaddol kaadukuy Cafar ayyunti cambaalitek yaw cooh elani nan dariif daddos xaddoluy taamitaanam faddintamih farmoy tatrusem. Farmoh tatrusama Cafar cundaaneytaake woy sankih tanih tan Cafara saci maddurulliihi yadreenih yanin saceha bucuret geyaanah yanintu dicik. Maacidday bucure geyaana dubuk hinnayi, bucure yaanan dubuk maacoy dagaanah ya hinnayi saci maacodde takku duddank innimih sabbata. Saci maacoy, sinni maaconkih, bucuret geytintaamih faydata, bari takedde geraanah inna xaalati haddat nanimih sabbiti, aha kaysuk. Tayseh tanih tan xaddam nala, dalot bahtu duddah tanih tana, bucureyi, a waktillih geddah tanih yate tabnuhu, doolat xaddol abnah nan cokol fayyahaanam. Nehakak racata wacdiina ayyunti, geeh yanih yan faydata, cundakkek nablem hinnah yaanama macnahay, edde nanih nan udduru, leeda sissik milaagu, bucureh xaddol bahtu, abtah tanih tan daffessi ta addiira haddat nannu missabbitih. Nannu kaadu milaagi miraaciino tikkane ayyuntalli ayyunta geyan faddintah tanih tan cokol uguugusa kaa ayyunti sinni gabattaban faddintah tan tama sinni baarol geyanan faddintah tan dalot eddant ficcime wayne hinehnen baaroyu mangoh hiyyalunno missabbitih. Eddant ficcime wayne baaroy nanu teetittaamineki nee hinna gersi mara dudda hiyya lino gera daquri taddannek yanih baarok dudda lehnatineh baaro lino missabbiti. A baaroto nagay taaminne neetekkeki ninni hinna gersi mara maaqok duudaana gersi mara yanficenih ay foofeeni miccaaddabnala dalot baahenonkinne missabbitih. Bucure ta baanah yanin taamala ayyunti cundaaneytay baraabarsa lehtan ayyunti dagoorsa yoddetanu kaadda mareddeyanu cunda mareddeyanu Cafar ummatta fooqa fana bucure taamala biso hintan faddintah hinta farmo. Ta tursahay gad. Samaroobit dacaara kaaysa Calay Hangifta Casabbe Soggure kaadu koy tama dacaaralay baraabarsale daddos taame kuggeytintah taninke casgafan awda xaddulana bool hektaaralay koy ayyunti tama bucurey isinne xaylake candafe tabbasita geytimaan missabbiti kaadu koy ayoh udduloy dacar doolatay isinni decahanona daqutkeeni gaxakay kelle xatti maggeddu waytah tanimi warsim. Casgafan qabale awday takkeh tan taama kaddam mici taamay hektaara ka akkili maggom maggoh tan hektaara akkili yabcureni namme booli hektaara yabcurenimi yabcureh yammari elle yabcureh yaninna tambulle. Daabbe sunkut lukuy xakaafa luku yabcurenih yan xaka raaceh yammari. Tuddici kaddama semahadayti taamiteh yawaytu geyamay. Wo taamitah yammari raaceh yammarah kaksan geleh yan tuddici yambulleh yanam akkili. Maxayoh qaarxu dicama awrumalon. Awrumalonu xakaafadde yabcurenimi boy kaadu madoosat yayaaceenih lee elle beyanam madoosa. Tohkinni missabbataha boolke labaatanah yan yakkeh yammara akkile. A tuddici geehe takkem. Wo marak raaceh yammari amarih tuddici bullaheh yawacdi maggo bar lugu taggeytimah yanam. Wo tabanke tum madaabara urbisaanah yata sanatke tu sugan bura. Calele katuk maaciddama ambalaanay xulseenih yanim maaciddi to bura lelle keenik yanih yanama. Naharsimi rok keenih edde cagitak. Tuddici wo sinaamay dabursi tuddici abtah tanih irrigan mari sangeela kaa ganah sinama daabbiya lugu tuttanih yanama. Ganaha keenih faddintama maggon keenik cambalsintah nanu kaadu keenik faddintan keenih habaknamaateh yanama. Madoosaake darcik faddintah tanimi keenih baahneh miiro xadduluy. Wo keenih baahneh nanimi namme oocaratan Bortidas qabaleeke aarataneh tani Casgafan qabaleki kurra keenih haynihi asaaki hayro axawat keenih geytinnah yanamay. Toysa raaceh yammaraha maggonnala tuddici taxeh tana baarooray yo dalisattah yatanih yanama. Yo dalisattah tan baarotani ala taadiceh ta wacdi bagot laxay haytaha bura habbatetka cambaalanna cambaalitaanah yanin baarooh yanama a baaro. Yo dalisa yo kumattah tan baaroy wo nafci kugu tabaka yableh yammari oson cambaalitaanah gersi mari keenih sangeelaka taama lugu taggeytimahay xakaafa ta baanah yanin taamatah dooculy yakmeenih yaninih. Dareeti xaddulu daburuku annah tabanketu takkeh tantuma keenih nexee sugnehi. Woh nummah ken madicitay ken cakkossama naarigeh yaway kaadu gonanat kaknanih yanama wo summi xaddo wo rakaakaya esserra haynehi keenih habaanamihtiya ganah taamal kaknanihi keenih nexeh nanimi ken madico. Ken madico yaway kadda gudaat keenik bahtiya makah nablenna. Naariyaytu keeniki daro dalikala hiya yambullehi wotiya gudaat keenik bahak tamaateh doocuy osonanna xaaka elle yakmeenih yalwadir kaadu nanu keenihi arimit sooleyak. Sooleyayne neetekkeki woh keenili kadda moorar diglo takke missabbataha ganah keenihi nanu masrabet xaddol xanka gaddalinu xaddol annah yammara xataanamihtiya mangonnala asxubaka keenihi mahoodel hiyan arimit keenik gaxinno hiyanam. Bucure baaro elle tanih tan baarolu wecayti dariifala kulli qabale xaddolu sinam gusa geytinnahay wo awruwa aalle yaanamih tacbiyanihi tirakterik kaadu dacar xaddolanna hinki tiya linohuy. Wo tiya taamittah gide xakaafa kinnimih taamitah hiyanamih uguugusu mangonnal kulli xaddol middibtenya ammarara yanihiya qabale geddahehi qabale likaan borti uguugusa kummatta uguugusaka mangonnala uguugusakken geytinnahay. Agitaaka yo cambaalitanamihinne kak cambaalan maray tulehiya yakkeenimihtiya mangonnal ta tursakkeenih geytinnah hiyanam. Kalah kaadukuy Casab beesuh gure kaadukuy Cafar ayyun tahtah tursehyan farmaluy Cafar ayyunti baaxak wadiracmanuh yaw ceenuhuy kaadu le dammissoynak tursehtan tam bisom marxo iyyahnya ammontakbat haysitakay awayuh udduni ubcurra dhalsittah haanamih taamay akah takkehtanay Cafar ayyunti elnan dariifalay bucure xadduluy taamitaanam faddin taamis farmawoy ta tursem. Ta tursama cambaalita marahinayik cambaalan maray tugak cambaalanah tuga bakkak dagenno yakkeenimi keeniki toot yakkeenih ta tursa Cafar cundanitahay. Samurubi Galacli da'aaraka sayyo tekkek, cundanun tekkek, kaddanun tekkeki, bucure luguttahaynih wo bucure sinaamaka irok irdaata camballam hinnay caleela kaadu sacbeynehi, wo caleelat ni baarottanihtani maaciddaka caleelakto camballam hinnay baarot yanih yammurti dalissahaynehi, wo murtili tudda geytiki baaxaka tudda geytili yabceeh yammara nakkem sinaamah ta tursa hiyyanam. Xarre sokoy Sacalay Hangifta Cali Maate kaadukuy caskafna awdalay geytintahtan ayyunti bucurete gufne abiyah wacdi tama gufnal kaadukuy barabarsaytan bucuray tekkehtan mesxessehyaninke tama bucure abtahtan ayyunti cudgaxakay som faddahnihan uwayti takkeen madirsaanem rase xaddoke dacar xadduluy barabarsaytan tama baggeytimaninke uriyaanan kaadukuy dhacudkeenek soolanomuy kassiisem. Samrubiki caskafan awday barabarsalehtan awdodil kaadu ama masno takkehtan bucureh taamomak hoggeytintahay, adcaari xadduluy boqqolloy, caskafan awda bucuraaba kaadu kaddannahtan mangohtan bucuraabay sanata sidiixa addata bucureh yalletanihtan awda hiyanamay. Elle tablen innaha boqqollo akkel, elle taamitaana hiyanamay. Duma doolat keenih yixeessugehan, doolata micima bitto heglata duma bixehyan booy suge macnah. Sugehi, woti dagat yaadehi, yekeese mara macnah booluh babaha yammari dibu kedda bucurok suge hawaysinnihi, isi gabaake sedayti xayla, esgelleheni, candisseni, ama baarol taami taggeti macnah toysay, doolat le dacuku, faraananne tabsene kiiki, zarci, cokol faraana, namma hayto kaadu zabbiyake onnahtan duyeloonuh may, duya faran kaadu boqqollol. Daro lali keeni kera dennasma tudicneh hiyanamay, toh kaadu Cafarra kakeka, gibrinna biiro waksiisah yalligahanihi, keeni taway axwaal yakkehyan kaadu, aliyi daariyaytuy boqqollo keenik baysa geytima hiyyaha, sissik hato keenih kah takkennah nanunile kaadullaka, mascuuliyat beyyahaynehi, dacar xaddol, rakaakay xaddol, faddimahahyan, waksiisahyan dagaraka, wohe ayne huruddurut keen kah maadisanin habendo, nemeetehna wacdi kaadu fooyah mamattino macnah. Bucure silkaxatluk nemeeteh, boqqollo zarciluk nemeeteh, zaabbiyay barabarsalehtan duyeyayi, bucurehi baarodde fakkahana hiyyahtanimi, mangom gabatluk nemeetehi, wohim cokolu, awdodil keenih kurrahinih keenih tabsanamih taama tekkeh, wo away kaadu alay, daariyaytuy ma darol keenik rade hiyya, xalli yakken dacahyantiya, keenik nukkucih hiyanamay woh tacbih keenik nabal dicneh hiyanama. Illa xabol kaadukuy Gifta Cali Maatey awayuh udduri Cafar ayyunti cambaalit kah yabceehnan innahay yabcureninke kalah kaadukuy fare dariifalay geytintahtanihtan Cafar ummatta yabcureninke daddostaamamti biso adxukuy elle faddintannalay Cafar ayyunti cambaalitik yabceenin faddintaamih farmawoy ta tursem. Cafar ummatta cambaalitik tawcuh kaadullaka asaacata gala wayin kaadu, nuro wuddinnet yenihi kaddannah gibdihyan udduruy saci gabaaya kaadullak nek xuggaane mango tacbittele. Amxaray, Oromiyah liyu zoonuy, xarrase xaddul xuggaaneh racnah, sac adaaga hello bisak sugeni mangi kena dhooxa annah xuggaane naffana. Naggaade wo baaro kamaa toksute sac beyta yaa wohi tacbiyani. Away wo maaciddak sacidim wowa cadalsi kaadu eddenihi wohi haddata masnuh ta bucurmen dicahaytahtan baaro bucuray maaciddak sinni dacayanama macnah. Nanu dicnan faddintah, ayyunta geysissan eddu xullan faddintah hiyanamay barsaluku sirrayke boqqollo zarcitte gey haynamalda yossa keeni hayne taama baggeytiman macnahay. Urihi innama taamak sanani ta yaacimatanay le taama taaminnan faddintahay maxalla le hinni baaro yanihyan micehyan darriitalino leenino le maaddan dicahaytahtan baaro. Mangi xarrasul duma karma bucurak sugne. Karma bucure sugtem. Awa kayle tablen innaha sanata sidiixadda bucureni. Baaro inkadda bucurreheni sanat mulu fakut ractamma faddinta yanamal taamate. Annuhu yoson kaadullaka tuddi ciddegeni missabbitihi. Dibu kaway cokol issirana, cokol amaatiyamahay ma cambaalan. Taamitaana. Ayyunti sinni taama baastahay, isi taamitaanahay, tuddi cikak barteni missabbitihi, taamita geytimaana hiyanamay. Toysa ayyunta koobaahisaana, ugugusaana, yayballeeni, cokolaanan doolatimi, waftuk doolat kinnuk non nawci. Ayyunti kaadullaka isi doocutu sinni duudaanamihi taamay edde xulihi ya diggoy saggiran faddinta hinta mablaliyo. Ni kattaatak geytinta massa kaddale tabukoy kattaatak sugten barnaamij akka taban ekkale kattaatak sugten barnaamij seni bixisse dayo sima duris carabuk sugte tabis barnaamij nan gooreffana. Mucuk nessugam.